Етӗрнери пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулти кадетсем патне Николай Волковӑн тӑхӑмӗсем хӑнана килчӗҫ. Николай Волков Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче фашистсемпе ҫапӑҫнӑ. Беларуҫри Гродно хулинче тӑшмана аркатакан ушкӑн йӗркеленӗ. Николай Волков Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Беларуҫри Гродно хулинче чи малтан фашистсене хирӗҫ кӗрешмелли ушкӑн туса хунӑ. Ку ушкӑн тӑшмана шалтан аркатса ҫӗршыв умӗнче паттӑрла ӗҫсемпе палӑрнӑ. Ҫакӑншӑн ӑна, унӑн мӑшӑрне тата чылай подпольщика фашистсем тискеррӗн вӗлернӗ. Паттӑр ҫар ҫынни вӗреннӗ шкулти кадетсен ушкӑнне кӑҫал Николай Волковӑн вилӗмсӗр ятне панӑ. Кадетсемпе тӗл пулма Шупашкарта пурӑнакан Николай Волковӑн хӗрӗ Нина Карагановӑпа унӑн мӑнукӗ Александр Караганов хаваспах килӗшрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле герой-подпольщик ҫинчен документлӑ фильм ӳкерме пуҫланӑ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Етӗрнери иккӗмӗш шкула ҫитрӗ. Пуҫтарӑннисем малтан паттӑр подпольщика асӑнса йӗркеленӗ стендпа паллашрӗҫ. Ку асӑну хӑмине Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗн профессорӗ, пулас фильм авторӗ Владимир Васильев пуҫтарма пулӑшнӑ. Вӑл Николайпа Варвара Волковсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен пуян материал пухнӑ. Унтан кадетсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ачасем спортзалта Александр Александров вӗрентекен ертсе пынипе стройпа утса, автомат салатса пуҫтарса тата ытти ӑсталӑха кӑтартрӗҫ. Ӑна кӗтет пулма питӗ лайӑх килӗшетӗпӗр, машинӑра тӑватпӑр, конкурссенче участвовать вырӑнсем илетпӗр тата автоматсем разбирать тӑватпӑр. Кружоксем пулсан эпир постельна кайӑпӑр, унта шыва кӗретпӗр, легкая атлетикӑпа та чупатпӑр унта эпир. Пуҫра пулап прапорщик, наверное. Мана питӗ килӗшет ҫак кадетский класс. Унта тимлӗ ачасам, туслӑ ачасам веҫ, вӗсем поддержка параҫҫӗ. Вӗренме вӗсемпе приятно. Легкая атлетикӑна ҫӳретпӗр, бассейна, автомат пуҫтаратпӑр, вылятпӑр. Вӗсем пулӑшаҫҫӗ все, стримасӑн та нискерӗн Вӗсем лайӑх ачасем. Юратап вӗсене. Малалла тӗлпулу кадет класӗнче тӑсӑлчӗ. Кунта подпольщиксен хӗрӗ Нина Николаевна Караганова тата мӑнукӗ Александр Караганов Николайпа Варвара Волковсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. Нина Николаевна ашшӗпе амӑшне вӗлерсен фашистсем хуҫаланакан Гродно хулинче шӑллӗпе иккӗшӗ ырӑ ҫынсем пулӑшнипе кӑна вилӗмрен ҫӑлӑннине, кайран епле Етӗрнене каялла килнине куҫҫуль витӗр каласа пачӗ. Паттӑр та хӑюллӑ пулас кӑмӑлпа кадет юхӑмне хутшӑннӑ ачасем вӗсене тимлӗ итлерӗҫ. Вӑрҫӑ епле хӑрушшине, фашистсем мӗнле тискер пулнине хӑй куҫӗпе курнӑ ватӑ хӗрарӑма итлесе тата та ытларах ӑнланчӗҫ вӗсем. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.